masuwa mallulla maqilla mataqllatanchikpa uqankichik wawqillakuna pallakuna tariki rimarini nisqan programanchikwan chaykamuchkanchik kunan 31 enero killa kunan riki ripukun enero killa paqarinmantaqa febrero killaña riki awallanchikpi rikuriykullanqa wawqichallaykuna panchallaykuna qawanchikpi febrero killaña punchawkuna puraman ripun. Rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa bueno willakuykunamanñayá yaykullasunchik. Kay willakuy riki wawqillaywan pallaykuna kay willakuy chayamun desde wak Puno lawmanta kay mina Mujumayo nisqansi riki wawqillaywan pallaykuna kay nisyu parakuna kasqanrayku hampukuspa chay campamento minero nisqan llaqtata wawqillaykuna pallaykuna aparun llaqtata lliw tiurullan llakikuypaq wawqillaykuna panchallaykuna kay pasakun chaypitaq nichkanku riki iskay wañukunku nispa riki wawqichallaykuna panichallaykuna chaynayá llaki riki pasachkan llaqtanchikkunapi Puno lawpi mana chayllachu Puno llaqta kikin Puno llaqta wawqillaykuna kachkan yaku chawpipi yaku chawpipi imaynanpi porque este llumpay yaku pararun tiene como wak qhari kachkan chay lago Titicaca nisqanqa Pukurupi atin pampaynalla tin pampa kasqanrayku yachay pasarukun riki wawqillaykuna pallaykuna kunallan riki chay video nisqanta riki churaykullasunchik qhawasunchik riki imaynas chay Punopi riki chay lluqlla aparun wawqillaykuna pallaykuna a ver. ¿Cómo quieres tú? Adentro. Ima chay wasita Prácticamente mana yakuchu allpa chayninpi Chaynapipas wañurullanman kasqa moton riki mayuman mayuman rayku. Chay pasakurun riki kay distrito de Tambillo nisqanman qaqata ripurun. Uku wayquta mayu chaki mayu chaki wayqu. Entonces chay qaqata ripurusqa kay Tambillo lawpi wawqillaykuna pallaykuna kay comunidad de Uchuypampa y Chilcabamba distrito Tambillo Huamanga. Motociclista wawqillaykuna identificado como Yun Ramos Enciso, 25 años, payriki chay qaqata pawkuykusqa wawqillaykuna pallaykuna motontin. Motonsi ñan patanpi, o sea, chay carretera patanpi warkurayarusqa, kikinñataq riki qaqata ripurllasqa chaymanta riki warkunakuspanku wawqillaykuna pallaykuna warkunakuspanku hurqumullanku riki uku qaqamanta kay tayta Yun nisqanta riki. Kaypitaq churaykusunchik, vamos a poner un poco el video, un poco también el audio. Qaqamanta hurquchkanku altomanta maskakurunku watanakuruspa. Rescatan cadáver, rescatan cadáver en abismo de Tambillo. Maytam amurqanpas puytiykamunki. Creo que está muerto ya. Pinika papel tomachkarani, imatam tomankichik? A ver, punchaw horan papa. Qhaway, qam. Kaypi wakin mana creeskankuchu chiqaptapuni chay moto campitaqa ripukuyku. Tanqa imaykunkuchá a propósito nispa nichkanku riki. Quizapa riki suwapas chay motowan richkarqan. Paquykurqa riki apurawpi nervioso. Pero fin qawachkanchik warkunakuspa riki qaqamanta. Wakchataraq paquykuchkan, wakchataraq. Uku ripurqa yacha a propósito wañuy maskaspanku chaypas kanmantaq siquiras kanman. Una vez más. Uno, dos, tres, vamos. Qispiachkan. Paymi riki tayta John Ramos Enciso, 25 watachayuq, musuchalla aya wasinpaqmi. No hay, mi amor, supuestamente algo le Campocham kasqapas waqaywan chimpanpi kayra wak carrokunapas sayan. Kichkichachu kichki ñan katis chay paquykusqanpa puñuysanchu, cuál será motivo yachanchikchu. Ay, estoy llorando. Campo kasqa ambulancia iskay carro purinanlam kasqa imayna paquykurqaku. Bueno, accidentes, accidentes, pues wawqichalaykuna, panichalaykuna, kaya pasarukuwak Tambillos. La niña vio Tambillos a un tío que estaba a punto de lawpi riki wawqichalaykuna, panchalaykuna. A ver si encontramos más. Ari kachkan achka videokuna riki publicaykaramusqanku. Chayna pasarukun wawqillaykuna panillaykuna chaynata riki chaynata a ver más accidentes kachkanraq manaña chayka mana kasqa riki. Más willakuy kay programa más willakuy Hinallataq riki política nisqanmanta riki rimaspa kay mama Boluarte riki nirqa fiscal investigayta qallaykuptin chay caso cofre nisqanmanta. Fiscal qayaway declarakunaypaq imanasqataq mana ñuqata tapuwachkaspayki yanqakunata contraypi publicanki kayna Cerrón apasqayta nispanma riki mensajenpi qarillaña qaqchakachakusparaq. Pero ichaqa kayninpa punchaw qayaykunku kay mama Boluarteta hinas declarachinku rimanchu imatapas. Siminta kipurusqa wawqillakuna paykuna o llaverusqa nisunpas. Mana rimanchu, tapun fiscalqa yanqaña tin chay abogadollanña nin kanmi huk derecho al silencio nisqan anchaymanmi pay sawakuykun hinaspam riki mana rimarqachu, mana declarakurqachu qunqaytapas contranpipas rimarunanmanta riki aw chay tapuparunqa hinaptin chay tapusqankunata yachaspa ya qhipapaq preparasqaña kanqa. Chayman hina contestakunanpaq. Chaynam kay mama Boluarte riki hinaspañataqmi chay publicopiñataqmi rimanqa alabakuspa imatañapas, pero fiscal ñawpaqninpiqa nada. Chayñataq kay ANFASEP, ANFASEP kay comunicadota hurquykaramun. Ñawinchaykusunchik llapanchik. ANFASEP es Asociación Nacional de Familiares Asesinados, Secuestrados, Desaparecidos del Perú, Ejecutados y Desaparecidos del Perú, chayna ANFASEP. Paykuna riki kachkan, aquí está, Asociación de Nacional Familiar Secuestrados, Detenidos, Desaparecidos del Perú, chayna ANFASEP. Pachatachu rimachkanchik. Paykuna wawqillaykuna pallaykuna nichkanku hinaspa riki nichkan kay fiscalmi qipanchaykullawanchik hinaspa mana llamkachkankuchu nispa. Y kaymanta huk problemapas kachkantaq wawqillaykuna pallaykuna riki kay parte de derechos humanos nisqanpi, porque como fujimorismo kunan gobiernachkan a través de mama Boluarte, fujimorismo mana munanchu riki chay tayta Alberto Fujimoripa tiemponpi chay sasachakuykuna pasakusqanta riki y chay siempre payman tumpanchik riki, pero mana Fujimori tiempollanpi chay karqa, karqa desde Belaunde, primer gobierno de Alan García y Fujimori paywan tukurqa riki. Entonces chay kimsan gobiernopim chay violación de derechos humanos nisqanja karqa, pero siempre como Fujimoriwan riki chay kuna tukuparayman chayarqa, chaynapi pay riki mas cargota qipin hinaspapas paypa tiemponpi riki chay mana allin gobierno kunan hina riki leykunata riki munasqankuta rurakuykuspa kayna llapa poder del Estado nisqanta dueñokuykuspa riki munasqankuta rurakurqaku. Kaypi nichkan manas presupuestota qunchu kay Unidad Biológica Molecular Genética nisqanman riki del Instituto de Medicina Legal y Ciencia Forense de Ayacucho. Kay Ayacuchopi kachkanmi chay ADN hurquq. Especialmente kay chinkasqakuna wañuchisqakunapa chay tulluchankuna, tulluchan a veces tarinku tulluchallantaña, manaña ni ayan completotapas-ñachu. Kañarqarinku rika, kañaykuta uchpallanña, uchpa ukupi siempre tulluchakuna escapasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay tulluchankuna analizanankupaq kan riki kay Ayacuchopi huk laboratorio, mana chay ADN qallariyninpiqa chay ADN kunata mayman mandaqku Europaman, Europallapim karqa chay laboratorio. Limamanta Europaman hinaptinmi wakmanta kutikamuq suqta killamanta o watamanta hina wawqillaykuna pallaykuna chay análisis. Tinmiki ancha llamkay karqa kay partipi riki chay pasaq gobiernokunapi, de gracias chay tayta imamantapuni riki sutin chay wañukuq Wiraqucha, pay riki niykaramurqa riki kachunya reconciliación de la verdad nispa riki. Entonces chaymanta karqa riki presupuesto chaywan rantirqaku chay laboratorio nisqanta hinaspa riki implementarqaku especialistakunatapas capacitamurqaku hinaptinmi kay primeramente Limapi instalaykurqaku y kay Ayacuchopi chay iskay hawallapim kan kay laboratorio molecular de ADN wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perú suyupi kan kay iskay kay Limapi primer lugar y kay Ayacuchopi. Y chay laboratorioqa manayá riki servikun sumaq servichisqaqa chay chinkasakunapa chay tulluchankuna, uchpachankuna, kiruchankuna chay qhawanallapaqñachu. Ya servichakunmanña wakiqkunapaqpas, como caso de paternidad, chay ADNkuna hurquypi, Ayacuchollapiña, mana huk law departamentopiq kanchu. Pero yachanchiktaq de que kay nichkanchik yapatawan rimarispa kay fujimorismo mana munanchu riki kay chay wañuchikuy tiempopi kaqkuna chiqapchakunanta. Ati paykuna riki prohibiykachinku manaña presupuestota qunkuñachu wawqillaykuna paykuna kay laboratorioman. Hinaspas incluso prohibiykachinña nichkan rikaw. Prohibiykachinña. Hinaptin manaña qullqita quptin chaypi llamkaqkunapas ripukunña porque nichkan ha habido despido masivo de peritos antropólogos sociales, arqueólogos forenses, porque chaypi llamkarqaku peritos, mana cualquier runachu, perito karki imataq chay perito? Perito karki especialista chayta yachan riki, lliwmantapas yachan suma sumaqta riki, chay ancha yachaqyá kakullanku, mana cualquier arqueólogochu, arqueólogo hay un montón pues, pero perito arqueológico, arqueólogo kay ruraq huk iskaylla riki. Antropólogos sociales, achka antropólogo social kay Perúpiq kakun profesionales, pero peritos kay qhawaq yachaqkunaqa huk iskaylla, ichaqa huk iskay llamkapakurqa riki kay laboratorio molecular nisqanpi kay Ayacuchopi. Laboratorio chaypi sutin kaypa riki nin equipo forense especializado F, Unidad Nacional de Biología Molecular y Genética, chaytam nichkani, laboratorio molecular nichkanmiki, chaymiki, chayna nichkanchik. Nacional, Unidad Nacional. Amaña gobierno chayta munaspapas kayta chik tikraykunman, bueno, amaña chayman chaypaq atendichunñachu, más bien ya llamkachunña riki parte chay paternidad nisqan chay maskaqkunapaq huk clase wañuykuna kachka chaykunapaq ni chaytapas mana chiqap chayta munankuchu, hinaspa más bien presupuestota riki cortaykachinman kasqa wawqillaykuna paykuna. Manaña kay derecho humano chayta paqwayta saqtarunku riki wicharachinku. Mana chayta riki kananta munankuñachu wawqillaykuna paykuna. Incluso karqa riki claro kay mama Delia chayraq riki musuq fiscal kunan watallaqa yaykurun. Y pay riki kay riki promesan kasqa riki chayta cumpliykachisunchik nispa, pero mana kaypiqa huchan mama Deliapachu, yanqach kanpas de mama Delian fiscalman tumpanchik, claro pay uma paypa makinpi. Kay mama Boluarte miki lliw cortaron fiscaliapata, poder judicialpata, gobiernos regionales, municipios provinciales, municipios distritales, programas sociales como Pensiones Juntos y programa Contigo, chay beca 18, chay programakunapatam qullqinta cortaron. Manaña yapakamuñachu, han congelado. Wakiqpi cortaronku, wakiq menosachik, wakiqpiñataq congelarunku. Por ejemplo, programas sociales está congelado wawqillaykuna. Manam wata y wakiq lawpiqa iskay wataña mana musuqkuna yapakunchu. Yapaspaqa yapakun huk iskaycha, manam normalñachu chayqa. Por ejemplo, tema Contigo, no hay presupuesto para nuevos usuarios a nivel nacional wawqillaykuna. Y fiscaliapata presupuesto chaychiki kay reorganización nisqanta ruraykunku, hinaptin despedichkanku kay fiscaliamanta tanto, tanto runata. Así que señor ANFASEP, kayta qawarispanchik mama gobiernotam kaypiqa exigina. Fiscal, claro, fiscal uma, pero mana presupuesto kaptinqa maymantam hurqumunqa pay. Aunque sueldontaña churanqa hinaptinpas chaypi hukchuy haypanqa. Manamiki. Y kay fiscaliakunata reorganizachkanña, wakiq fiscaliakunata wichqarachin, cierto, noticiapi uyarinchik. Y wakiqkunatañataq riki wichqarachispa kuskancharun. Chullalla hatun fiscalías especializada nisqantaña kicharun. chayman lliw chaqrurun wawqillaykuna panillaykuna. Kay mama gobierno chay institucionalidad de los entes o poderes de Estado chayta riki lliw malograchkan. Imapaq? O imaynanpi? Porque kay mama fiscal mana kay mama fiscalwanchu sino chay pasaq fiscalwanraq qallaykurqaku investigayta kay mama Boluarteta riki kay mana allinkuna rurayninmanta. Caso de su hermano, caso de cofre, caso del los Rolex de Tayta Huayca Oscorima y más casoskuna. Chaykunamanta investigayta qallaykunaptinmi ya. Ama investigawananpaq qullqita cortawsqanta manaña qullqin kaptin manaña investigawanqakuñachu. Ñataq hikutaykusunchik payta riki ya kachkan huk casoskuna ñuqa preocupakunaykitaq hukkuna chaytaraq solucionaychik. Chay as qullqichawan chay solucionanankukamaqa ya gobiernotaqa manaña investiganqakuña. Anchaypaqmi chay cortaron ama investigachikunanpaq mana payllatachu sino chay fiscalía qallaykun riki investigayta kay congresistakunatapas y wakiq qullqisapa atiysapakunatapas. Anchay mana investigananpaqmiki chay cortaron presupuestota wawqillaykuna manamiki kay equipo especial de laboratorio forense de Ayacucho chay chayllatachu wawqillaykuna panillaykuna. Manamiki. Chay famoso F ninrikaw chay manan chayllatachu. A veces claro kaypi nichkan rikaw mana cumplinchu chay promesanta tema derechos humanos fiscal kikin Delia Espinosa paymi kay diciembre killapi juramentaykuspa riki gestionanan karqa más qullqita kay asuntopaq. Sí, está bien. Pero si gobierno cortaramun hinatinqa imatataq ruwakunqa? A ver, municipiokunapas igual cortaramun hinatinqa gestionananku ya municipio, tema municipios diferentes, pues huk lawninkunatapas gestionamuchkankum proyectokuna obrakunata rikaw. Pero el tema fiscalía chayna kanmanchu imaynas porque mana chiqapchapuni mayninkunataq presupuesto yaykunman chaytaqa yachaykunchikchu. Quizás a través de proyectos, pero manachusmi chay proyectokunata fiscalía ukupiqa rurankuchu rikaw. Chay pasakuchkan. Chay pasakuchkan. Está bien este pronunciamiento, es perfecto. Quizá kay pronunciamientowan ninqapa riki mama mama Boluarte kay pronunciamientotam chayrachimanku fiscalía fiscalianchikman. Yanqañataq paykuna protestaman o paroman yayku imallanmanku. Presupuestota yapaykamuy, quizás chaypaq servikunmanpas rikaw. Chaypaq servikunman, claro. Podía servir de algo. Bueno, kay comunicado lluqsiykamurqa qayninpa punchaw 29 de enero 2025. Total, kay Perú suyunchik akuchik wawqillaykuna lliwchapi tema derechos humanos, tema procesos, Lava Jato, mama Keiko procesokunatapas manas tiempo kanñachu chay procesonkuna investiganankupaq. Chayñataq kay tayta kaytapis caso Qhaliwarma, Qhaliwarmatapas investigachkanku, chaypimi mama mama Boluarte karqa riki ministra, ministra kachkaptin kay caballo aychakunata mikuchisqa warmanchikkunata. Caso Qhaliwarma, wawqillaykuna pallaykuna, Poder Judicial ordenaykunayki secreto bancario del vocero presidencial Freddy Hinojosa y Freddy Hinojosapa qullqichantas taqwichakunqaku haykas bancopi kachkan maykunapis qullqin kachkan o pikunamansi paganman kasqa o maykunamantas chaskisqa chay qullqichata chaymi levantamiento secreto bancario. Ya bancopiqa kachkanmi sutinchasqa riki imay hora pimanta mayman depositokuna chaskisqan maykunaman mandasqan hayka kachkanmi qampas ñuqapas bancowan llamkaspaqa watukuykunchik bancota hinaspaqa ya yo quiero récord de mis transacciones comerciales o transacciones bancarias o transacciones simplemente transacciones. Chay lista lluqsikaykamunqa. Chayna pasakuchu wawqilláy, allinmi ñuqamantaqa investigachunku, kaypi chiqapchachunku caso Qhaliwarma, chaymi kay Qhaliwarmamanta masta rimaspaqa kay mana solo frigo inqallachu o frigo inca chayllachu, riki qurqa chay caballo aychataq, sino kasqas wakiq empresakunapas Kay Qhali warmaman riki rantikusqa caballo aychakunata mana frigo inkallachu. Entonces yachanarachikuspanku chayta ruwarqaku riki porque caballo aycha más barato pues wawqillaykuna pallaykuna vaca aychamantaqa, oveja aychamantaqa. Entonces más fácil. Mitad, a ver, nisunchik allin toro 2000, 3000 soles, hasta más riki cuestan estadotaqa. Y un caballito, ¿cuánto? 1000 soles. Kimsa caballo rantiku, un valor de un toro. Haykatataq ganar aychata chayna precionpi rantikuspa. Chaywan apoyakuykunku, manas kay qhali warmaqa mikuchisqa warmakunamanqa huk law llaqtakunallapichu ñuqanchik pinsarqanchik huk law llaqtakuna pusqanta, sino aytapas. Carne de caballotas mikuchisqa kay Ayacuchopi Punopipas, confirmado wawqillaykuna pallaykuna. 18 colegios de Huánuco, Ancas, Lima, provincias Cajamarca, Ucayali, Puno, Moquegua, Ayacucho, Junín, La Libertad, Piura, Apurímac, Arequipa, chaykunapis mikusqaku kay caballo aychata. Porque chay investigación hinalla purichkan chaymi chay haykapi tukukun kay investigación watamanpas huk watakunamanpas uyarichkasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Juicio qallarikun haykapi juicio qallarinanpaq tawa pichqa wata pasakun hasta más. Y peor todavía kunanqa napata fiscaliapata presupuestonta cortayku allichallamanta chay investigación purikunqa. Allichallamanta hinaptinqa masta más tiempota demoranqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, ima productokunatas chay investigaykusqaku Rapisabor, Don Simón de Frigoinca, Doña Nutricia, Gambrinos, Nutriwasi, Delisuyo, Jalifot y el Real. Chay Real Sabor, chaykunas empresakuna wawqillaykuna pallaykuna qusqaku chay conservas nisqanta rikay qhali warma nisqanman. Y chay wakiq empresakunapas mana kay Frigoinkallachu chay caballo aychamanta chay conservas ruwasqata rantikusqaku kay qhali warmaman. Y chayta warmanchikkuna mikhurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chiqapta qarachanpi churaykunman karqa kay caballo aycha más barato, más económico, porque huk lawkunapiqa caballo aychata mikunku. Japoneskuna o chinokuna mikunku asno aychata. Perfecto. El que quiere comer, come. El que no quiere, no quiere. Pero vaca aycha nispa caballo aycha ranti, eso chay llulla mikuq. Así que, señores padres de familia, kusisqa kachkankichik qamkuna, caballo aychata warmaykichik mikurusqanrayku, quizás kuskaraqsi mikurusqankichik. Está pues siga. Carne de caballo a niños de Ayacucho y Puno, evidencias kachkan kay en Real Sabor, elaborado por Pacasmayo, La Libertad. Chay empresa mana kay nallachu, mana kay Frigoinkallachu, sino a empresa de conservas El Real Sabor de Pacasmayupi riki chay fábrica kachkan. Paykunapas chaqaya vaca aycham nispa rantikusqaku caballo aychata colegiokunapaq. Kunanqa wasi mikunaña sutin manaña qhali warmañachu. Wasi mikuna sutin tikrarusunchik amaña rimanankupaq nispa gobierno tikraruq sutintapas, pero mana chay sutinta tikrarutinchu kaykuna tukunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana tukunqachu. Kaqayrika hasta un 60% de caballo aycha. Haykata kay gobierno pagarqa chay caballo aychapata warmanchikkuna mikunanpaq 24 millones nisqanta empresakunaman hapichirqa 24 millones, un platal wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapa chaninta rantikamusqanchik kay estado lliwmi kanchik kay empresakuna kay warmanchikkuna mikunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kaykunata ñawinchaspa llakiykunapas hapikunraqmi. Mas rimari wawqillakuna pañakuna mas rimari apurawchallaman wakiqkunata rimachaykusunchik. Punchawsi kasqa practicante de la Fiscalía, estudiante de Derecho. Tutañataq banda criminal Los Chamacos. Tuta suwakuypi punchawñataq practicante, estudiante de Derecho. Leykunata terminonpi qhawaq, chayna hasta abogadokunapas qispinku, ¿ah? Igual policiakunapas, ¿ah? ¿Qué tal warma wawqillakuna pallaykuna? ¿Qué tal warma estudiante de Derecho practicasqa fiscalía piraq? Imatay practicarqa, chaypi imayna haykayna suwakunatachik icha chaypi investigaq ama paykuna chay suwakusqanku mana allin rurasqanku tarichikunankupaq. ¿Ah? Criminal los chamacos nispa sutinchaykunku. Chaynata niykurun riki agente de la Policía Nacional Perú, chay organización Los Chamacos nisqanman perteneceman karqa riki kay distrito Lima Sur nisqanpa wawqillakuna pallaykuna. Chaypi riki hapirunku achka runakunata nichkanku, paykuna kasqaku riki de la banda de organización criminal Los Chamacos. Aunque chay chamaco sutitaq churaykunku mana chayna ñuqanchik chamaco kaspanchik chayna sutiwan kasunchik nirqaku, sino policía investigas chay sutin churaykunku riki. Pero chay organización criminal ukupia kasqaku riki wawqillakuna paykuna jovenkuna practicante de la fiscalía y estudiante de derecho. ¿No? Y incluso ninrika paykuna purisqakuraq los próceres en San Juan de Miraflores. ¿Ah? Chaypi riki agentes de la policía riki medio sospechoso purisqankurayku. Incluso kay asaltokunapis kasqa riki, ahorita todo. Chaykunata qatipaykunku, chay jovenzuelokunata hapirunku riki. Mas rimari riki wawqillakuna pallaykuna mas rimari, chaynata riki kay mama, ves kaykuna llakiypaq wawqillakuna pallaykuna. Warman estudiasqa kay Universidad Nacional Mayor San Marcospi Limapi, prestigiosa universidad, la primera universidad del Latinoamérica del Perú. Chay universidadpi estudiasqa. Hinaptin wañuy hayparusqa riki tukuy tukuykuchkaptinña. Y mamanta haykachinku, mamanman entregaykunku diplomanta, diploma de este chay tukusqanta riki, egresado ninku, diploma de egresado. Maman chaskiykun llakikuywan riki warman estudiasqa riki, tukurusqa incluso carreranta, pero wañukusqa. Pero chay diplomata si bien cierto maman riki chay recuerdopaq chaskiykuspa riki atallinqa. Pero manay chay chaskisqanwan chay warma kutirimunqachu, manay chay diplomata utilizanqachu. Simplemente maman hapispan qhawaspan mas waqananpaq chay sirvikunqa riki. Chay pasakun wawqillakuna pallaykuna. Kay warmapa sutin kasqa Daniel Cáceres Montalvo. Payriki kay tukurusqa kay estudionta wawqillakuna pallaykuna. Y maman riki waqa waqarispa chay diploma de egresado nisqanta chaskipullasqa. Llakikuypaq kaynakuna historiakuna wawqillakuna pallaykuna. Wakiqkunapa kayna wakiqninchik suerte, bueno, wakiqkunaqa mana destino ninchik, bueno. Más rimari wawqillakuna, más rimari chayñataq riki chayñataq kay Ministerio de Transportes y Comunicaciones, mamallay, mama imata pasakuchkan kay Ministerio de Transportes y Comunicaciones ukupi. Ministerio de Transportes y Comunicaciones ukupis puestokunata rantinakunku wawqillakuna pallaykuna. Rantipaq chay puestokuna. Hinalla chaypi llamkapakuyta munanki hinaspaqa paganayki 2000 soles mensuales. Ya hamuq contratachikunaykipaq chaypi chay locación cada rato contratachikaqku riki. Ya hamuq killapi llamkachanaykipaq ya 2000 solcitos, señor, 2000 solcitos. Mana quy munaqtaqa ya, mana quyta munankichu, adiós. Hukpas munachkanmi llamkapakuytaqa 2000 solescha churaspa. Haykatay ganaqku chay 2000 soles paganankupaq? 4000, 5000, 6000, chayna chay sueldo karqa, chayta la mitad pagaqku riki kay. Hina llamkapakunankupaq. Ash vida wawqichalay panchalay, chaynakunam kay gobierno ukupi. Corrupcionmi chaypa sutin wawqillakuna pallaykuna. Y pikunay chayta ruraq aw? Kaypinchik kan Noemí Mellin Chávez Tawonco, ex director de la Oficina de Integridad y lucha, y lucha contra la Corrupción del Ministerio de Transporte y Comunicaciones, fue destituida. Paysi exiginman kasqa, pay destituykun, qarqurunku ninam chay destituida. Qariarunku nisun upiqa. Qurqurunku, pero qurquyqa destitución es qariaruy riki. Qurqurus qariarunku nisunña. Kachkansi documentos, chats, mensajes de WhatsApp wawqillaykuna pallaykuna. Así que mana kaypiq ninmi ninmichu. Kay estudiantem nin, estudiante manam huk estudiantem willawarqa, mana chayna sino hay testimonios, pruebas, documentos, mensaje de WhatsApp, chay qullqi cobranakusqanku wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari, más rimari kay programa pimantam kay rimas Donald Trump. Peruanos indocumentados wawqillaykuna pallaykuna hampukuchkanku, peruanokunatapas qariamuchkan kay tayta Donald Trump. Sapa punchawsi 1600ta, 1600ta qariamuchkan kay Estados Unidosmanta kay wiraqucha Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal la entonces peruano masinchikkunatapas qariamullachkan kay Donald Trump llaqtanmanta. Ripuychik kay Estados Unidosmanta nispachik, Estados Unidos está jodido pues wawqillaykuna pallaykuna. Paqarinpaq riki chay willakuykunata masta riki sumaq sumaqta explicación chay paqarin riki noticias internacionales. Noticias chaypiñam kayta qhawakusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Tikraykuspa tikraykuspapas aunque sea. Paqarin chay inmigrantes chaykunamanta churaykusunchik. Yachankichikña, pero igual vamos a dar nuestro punto de vista. Nuestro punto de vista. Más rimari kay programa kuchkanraq willakuykunaqa, bueno, suficiente tiempopas willakuykuna avanzananchikpaq. A ver, mayqillantataq willamusqaykichik, imachatataq. A ver. A ver, a ver. Kay soldalicio chaykunata ñawinchaykusunchik, ari. Chaykunata chiqapchaykusunchik. Kunan ratopi. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Ah, sí. Primero kaytaraq puntachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Rimarqani, rimaykarqa, y kaypi nirqanchik kay mama gobierno lliw ministeriokunata regalaykurqa, chaynapi ministrokunata rikunanqa manaña cambiayta munankuñachu. Y chay ministronkunata riki mama gobiernota hurquptinku perderonqaku, hinaptin kuska gobiernachkanku riki a través del ministerio, a través de kay congresontakama riki, kay fujimorismo. Tiene rimarqanchik kay natam ministeriokunatam rantikurqa o regalakurqa ama kay mama Boluarteta kay palaciomanta hurqurunankupaq nispa, y efectivamente chaqayriki peritos, kunan peritokunaña mana cualquierañachu, porque rimaylla karqa, ninmi ninmilla karqa, ahora ya con peritos, peritos nin chay chatkunan chiqap. Fujimorismo mañakusqa tawa ministeriota ama chay vacanciata kay mama Boluarteta rurarunankupaq, manachu chay 2023 pi chay protestakunapi vacancia, vacancia, Dina asesina, chay wañuykuna karqa chaypi chay vacanciakuna presentay karqa, anchay fichapi riki hapirqaku mama Boluarteta ministeriokunarayku. Tawa ministeriota entregasqa al fujimorismo, iskay ministeriota a Acuña y chayna lliw aypururqa llapa ministeriokunata mayma Boluarte. Chaymi ministerionkuta riki llapa partidokuna cuidanku, ninku riki ama ministroyta hurqunkichu, hurqurunki ministroyta, qam ministroykitapas hurqurusunmi, entonces no toca nadie a mi ministro, tampoco toco tu ministro. Anchaymi chay ministrokuna riki qharillaña riki kay ministeriokunapi. Mana pipa tupanan. Mama Boluartepas como mana pipas tupanñachu, hinaptin qhari qharillaña, nadie toca a mis ministros ninña riki, aw. Entonces ña perito niykum ña wawqillaykuna pallaykuna. Kachkanmi chatkuna, kachkanmi justo chay chatkunata riki chay confirmación nisqanta ruraykullanku. Ahí está pues. Chay kunankama chaqay mantenikuchkan kay atiypi kay mama Boluarte rikaw. Incluso kaqaykachkan riki. Esposa del fujimorista de Luis Galarreta, María Carrillo, paypas llamkaq yaykurqa de despacho de Imperio de Agricultura nisqanman. Luis Galarreta. Paytaqa denunciarunku, ¿no? Chay silla con silla de ruedas nisqanwan hapikuyusqanmanta. Chayñataq ahí está pues despacho ministerio Walter Gibaja, ex edecán de Alberto Fujimori, ingresó como director de la oficina de Ministerios de Agrario. Sutin sutin, ¿ah? Militante fujimorista Anita Patiño yaykuykurqa llamkaq kay Ministerio de Desarrollo Agrario nisqanman. Carmen Vegas, payñataq militante fujimorista yaykuykun riki, designada como viceministra del Ministerio de Cultura. Paul Neira, militante fujimorista, yaykuykun kay IRTP nisqanman adscrito al Ministerio de Cultura, kay noticiakuna willakuq kay radio, televisión, chayman ya. Rómulo Mucho, actual ministro de Energía Minas. Paypas, a ver, fujimorismo. Equipo técnico de Keiko Fujimori karqa chay campaña 2021 ha sido parte del equipo técnico kunanja ministro de Mama Boluarte. Así que Mama Boluarteqa manam Fujimoriwanchu gobiernan, ha sido pues su seguidor de Castillo, su segundo vicepresidente. Ahí está, pues, tenga manaqa imaynapin churan a ver fujimoristakunata kay cargokunaman, cargos importantes. Ay, chayna lista kakuchkan hinalla wawqillaykuna, chaymi nichkanku trabajadorkunas lliw churanakurunku diferentes ministerioskunaman acuñistas y fujimoristas y wakiqkunamanpas riki ama rimanankupaq nadachata huchaykunku. Kunanqa invadirunku llapa ministeriokunata puro acuñistas y fujimoristas wawqillaykuna paykuna. Llamkapakuchkanku congresopi, ministeriokunapi, oficinakunapi, uf, tantos trabajadores, lista kachkan largollay largo. Chaymanta riki kay caso Sodalicio, chaymanta mana tukuy kachkanraqchu haykapi kay willakuy tukun ñuqa nirqani chay papa ña niramunña chaywanchik tukurunqa nispa, pero sigue la noticia. Arzobispo Limapas nirunña tayta Castillo, otro arzobispo, esa manam Pedro Castillo cha. Entonces, chay arzobispo Castillo niykunña riki, chay sentencia chay tayta Cipriano acusasqanqa cierto chayqa arrepentikuychik. Igual episcopalpas upallalla kachkarqa, episcopalpas rimaramunña. Último kunan rimaramun hina kikin Sodalicio nisqanpi miembrokuna paykuna kasqaku Sodalicio huk equipo rika huk huk grupochata armarusqaku paykunam chay mana allin ruwaqkuna kasqaku riki paykunapas ninña Papa Romamiki kay institución Sodalicio nisqan kay católico iglesia católico ukupi huk secta hina karqa riki chaya tukuchun chinkachun nispa riki niykaramun. Hinatin kunan paykuna niykun riki ari chinkanqañam o chinkanñam ñam rakinakunuña papapa niwasqanchiktam kasuchakuykuchkaniku como buenos católicos y pampachakuyta mañakuniku chay víctimas nispan. Ahí está. Paykuna negarqaku mana, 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 mana y kay tayta Ciprianipas negarqa, ahí está. Cipriani ha hecho terremoto con Aliaga, Aliaga on Cipriani riki defendinakuspanku lliwchata kunanqa rimarachin hasta Papa de Roma, hasta arzobispo de Lima, chay episcopal de Lima kunanqa hayna kikinkuña ya tukunqaña chinkanqaña chay sodalicio niykaramunku. Fundadores Luis Fernando Figari y Germán Duin paykunas chay fundasqaku chay sodalicio nisqanta chaymanta pertenecerqa riki kay Cipriani mana sapallankuchu achka kanku wawqillakuna paykuna sodalicio ukupi. Pero uno de los personajes más riqsisqa riki tayta Cipriani riki su curita de los fujimoristas. Ay, chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakun, kay tukunmanña nini, pero igual huk rimay, huk rimay, kay sodaliciumantapas rikurikamuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, tukupananchikpaq hina kay, a ver si tenemos oyentes, porque kay oyentekuna necesita bastante información, entonces willasunchik ari, kachkanmi. Kay Telefónica del Perú se que ripukunqaña kay Movistar, kay Perú llaqtanchikmanta, porque paykuna riki fracasankuña, Fujimorimi rantikururqa kay Entel Perú nisqanta riki paykuna, hinaptinmi paykuna votaspa kakurqaku riki una unay wata, chay wata cumplikururqa, hinaptinñamiki huk empresakuna yaykumurqa, chayraq kunanqa tawa empresaña kachkanku, tawa empresakuna kitanakuchkanku miembrokunata, hinaptin manaña ancha qullqita ganankuñachu kay Telefónica nisqan wawqillaykuna pallaykuna, manaña ancha ganankuñachu, hinaspapas kay telefonía kay wasikunaman teléfono churay manaña negocioñachu kunanqa, ahora es puro celular wawqillaykuna pallaykuna. Y chay celular nisqantaqa qampas ñuqapas munaspaqa empresata kichaykuswanmi. Empresata kichaykunki, claro, o Movistar o mayqinmantapas rantiykunki achkalla achka megata, hinaspa chay megata aypukuwaqmi cablenta kaspa o kay wifi ninchik chaynintakama kaspapas o kay internet inalámbrico ninkichik hukpiqa o ninkichik hukpiqa ninchik niymanchik ninchik hukpiqa chaynintakamapas haykataq a ver municipio de Vinchosman huk proveedor mana hina kikin empresachu provee sino otro proveedor. Socosman igual es otro proveedor, waka Naman igual, waka yaqa llapan municipioman nisunchik ña, ña sutin sutin rimanapaq. Yaqa llapa chay municipiokunam chay proveedorkunamanta chay riki campañapi riki trabajapakurqa riki haciendo campaña alcalde yaykurun nispaqa ya proveemunkiya chay internet nispa. Rantikun chay sea de Telefónica, sea de Claro, sea Bitel mayqinmantapas rantikun datoskunata hinas chaytañataq riki doblechapiña rantikun riki municipioman, tanto sea provincial, distrital, ya, o llaqtakunamanpas a los centros poblados y chayman ganachakunku riki, claro, es negocio libre. Y manaña Telefónica riki por chay datosta riki gruponpi rantikurun hinaspaqa manaña gananñachu riki chulla chullamantam gananku riki. Y manaña kunanqa chay internet inalámbrico nisqan kunanqa internet mana telefonía, telefonía fija nisqan manaña kanñachu, solamente internet cableado chayllaña maskakuchkan y igual internet inalámbrico chay iskaynin kachkan. Internetllaña manan chay teléfono fijo kanñachu. Entonces ya no hay negocio tampoco. Porque chay puntataqa riki cada llamadamantam chay teléfono fijo nisqanpiqa cobrakuq kay Telefónica. Kunanpas cada llamadamanta cobrakuchkanqa, pero hay pues internetwanqa llamadas ilimitadas nisqanñamiki. Aunque sea tukuy tuta punchawpas hayakunki manaña tukuyta, como es ilimitado, chay internet manaña igualñachu riki, chay internetninqa mana igualchu chay puntata hinaq, puntata sisqa chay gastakuq riki chay datos nisqan, pero kunanqa manaña, ya diferente. Si ya no hay negocio para Telefónica, pues, mana chayllachu, sino España, no, Europa nisunchik. Europa kachkan riki guerrapi yachasqanchik hina Rusia, Ucrania chaypi wakchayakurunku, entonces qullqipas haypanñachu paykunapas. Mejor rantikusunchik huk law llaqtapi kachkan chay nuevo, quizás chayraq yaykuchkanku chaypiña ya negociasunchik, bueno, ya se quieren retirar del mercado peruano tanto Movistar, Movistar TV y Movistar o telefonía fija. Movistar, Movistar TV y telefonía fija. Kay Movistar nisqanqa riki kay inalámbrico, teléfono inalámbrico, Movistar TV, chaynataqmi kay cablentakama o kay internettakama chay televisionniykipi llapa 180, 200, 300 canales qhawakunayki riki. Y telefonía fija, ya telefonía fija ya prácticamente pasó de moda ya. Ahora es chay internet hamun fijayuqña a veces ninqa. Chayna pasakuchkan, así que Telefónica evalúa salir del Perú tras pérdidas millonarias. Mana chayllachu, sino Telefónica manaña sapallanñachu, sino chay compiten riki wakiq empresakunawan kitanakunku miembrokunatapas, miembrokunapas rabiaruspaqa ñuqalla hina riki ripukunku huk lawkunaman porque kanña riki kunanqa portabilidad numérica numeroykita riki qamlla administrapuway nispa mayqin empresaman quykuwaq achkaq retirakuspanku riki pasakunku huk law compañiakuna bueno cosas wawqillaykuna pallaykuna. Así que ya dice tiene una pérdida de 122 millones mamallay mama chayna qullqi pérdida. Ripuchunku ya ripuchunku huk huk empresakuna yaykumunqa riki otra empresa nueva ña yaykuykamun chaymanta Telefónica kanqañachu. Chaynataq wawqillaykuna paykuna Sunedo, Sunedopas wawqillaykuna paykuna kaytaqa willarqaykichikña pero hinata willachaykamusqaykichik yapatawan. Kay Academia de la Magistratura AMAC chayta riki sancionaykun por 88.217,38 céntimos imaynanpi porque paykuna riki rantikuchkanku riki titulukunata riki chay Bamba nisqanta wawqillaykuna pallaykuna mana riki o sea chay tituluyki tanto licenciatura tanto maestría tanto doctorado valinanpaqqa SUNEDU autorizanan hinaspa hurquruptikiqa chay SUNEDUpi qillqasqa kayta deben. Manachum SUNEDUpi qillqasqa kanqa hinaptinqa mana chay tituluyki valinqachu es Bamba. Azángaro ninku riki, azángaro ruranku. Entonces, pa kay Academia de la Magistratura nisqanta riki kay mama Boluarte Congreso riki unancharon hinaspa riki paykuna rantikusqaku riki nata riki servicios educativos universitarios nisqanta sin debida autorización. Licenciakuya kaypi abogadopaq o kay litigantepaq o kaypaq wakpaq. Ya, nosotros somos autorizados por Congreso nisparaq chika, Congreso unanchasqan kaniku, somos una academia de la magistratura. Kayna ruptinqa akanayakuchkanku congresitakunaqa riki imaynataq kaykunata kay SUNEDUta ruwarusun nichkankuña chika. Ay, tapas wawqillaykuna pallaykuna. Mediante resolución del Consejo Directivo 002-2025 SUNEDU chaywan wichqaykunku, imana wichqaykunku sino multaykunku. Todo con autorización SUNEDU kunanqa wawqillaykuna pallaykuna titulukunapas chaypi registrasqan kayta mana chayqa no tiene validez. Chaymanta riki wawqillaykuna Coca-Cola, Coca-Cola, Inca Kola es totalmente cancerígena nichkanku wawqillaykuna pallaykuna porque chay imacha ninmi chay químicocha ninku chay químico chaysi kachkan chay astratina ninchuchu ima chay bueno sutichankunata suyanchikchu artesatricitrina mamallay mama atinchikchu rimayta chayniyuqkunas kachkan kay Inca Kola mientras kay Coca-Colapiñataqsi tarinku riki clorato nisqanta y chaykuna riki dañino para la salud wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki Europapi kay Coca-Colata riki chay miski miski Coca-Colata llapa tiendamanta lliw hurqurullanku Coca-Cola karqa mana tupaykuna hasta mundiales de fútbol, carrera de coches tukuytam financiaq riki wawqillaykuna pallaykuna Coca-Cola. Aunque niqku riki gaseosaqa unquchikunmi cancerta qukun. Ultimopiq nirqaku gaseosaqa chay Coca-Colaqa servikun chay oxidasqa fierrokuna limpianapaqmi manam tomanapaqchu nispa tukuy niptinkupas Coca-Cola riki nillarqa chayqa llulla manam chaynachu limpiocham alimentocham kaynacham waknacham nispa ni kasuspanku chay investigacionkunatapas yanqachaspam qharillaña kakurqaku Coca-Colaqa rikaw. Pero kaqa Europapi chay ima investigación karunpas chaypi nirunku tarirunku chay clorato nisqanta riki. Hinaptin Coca-Cola niykurun retiro masivo de productos en todo Europa wawqillaykuna pallaykuna. Lliw Europapi tiendamanta Coca-Colata lliw kutichichkanku hinaspa ña tallichkankuchik imatam ruwanqaku. Fracaso millonario wawqillaykuna pallaykuna kay Coca-Cola. Navidadpiñamá Coca-Colaqa chay usuchatapas pachaykachisparaq chay Papá Noelpas jo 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 nisparaq Coca-Cola era pues un intocable wawqillaykuna pallaykuna qullqinmi napikuykus intocable aytapis ya es tocable ya. El rey de las bebidas, el último Coca-Cola, wichirun wawqillaykuna pallaykuna. Inca Colatas wichiyta munachkanku, tiene astrazatricina ninchu chaysi kachkan Inca Colapipas, cancerígeno nichkanku. kay cloratoñataq chay cloro riki chaypis igual wiksachaykita dañan riki aw. Mana chay Coca-Colataq Coca-Colaqa chay empresa Coca-Colaqa mana kay yana Coca-Colallatachu fabrican. Fabrica también Sprite chay ruyaqchata, chaynataq Fanta. Fanta ñuqataq gustallawaq Fanta llaqtachata porque sabor a naranjita pues. Pero unayman tomaniñachu. Entonces, ahí está, pues, hasta en latas, en latas, botellas de vidrio fabricados entre 23 de noviembre y el 3 de diciembre en la planta de Gait, Bélgica. Chay chayta riki wawqillaykuna may may tiendakunamantas kay Coca-Colata huñumuspanku wischuchkanku. Bélgica, Luxemburgo, Alemania, Francia, Reino Unido y Países Bajos. Chaykunamanta wawqillaykuna. Adiós Coca-Cola. Coca-Cola intocable. Chayñata riki sobreproducción de mango, wawqillaykuna sobreproducción karun. Kunan wataq karun sobreproducción de todo, wawqillaykuna papapas bajaramunqan, papapas kakuchkansi sobreproducción, mangopas sobreproducción, chaysi nichkanku riki mangota amaña kimsa wata tarpuychikñachu, mana yaku kanchu, imawantaq tarpunkichik nispaña hasta ministro de Desarrollo Agrario pues niykurqa riki wak norte lawman rispanku, wak Lambayecapi. Mientras agricultorkunañataq riki mañakurqaku ministro hamuy qhawaykuy mangoykuta tenemos pérdidas en mango, yanapawayku hay sobreproducción y chay musuq planta mangokunañataq paramanta mana qispinchu. Chaqaya sin 500 toneladas de mango ismukurun kay mutupi nisqan wawqillaykuna 500 toneladas. Chachallaw hayka mangotaq chayqa añallaw miski miski mangoqa mana chay mango mandaykamullasunchik. Qaynata cebollata apamurqaku chay cebollata hina chay mango suqurunanchikpaq. Eso afecta a 5000 agricultores. Chayna riki sobreproducción karutin kay cambios climáticos nisqankuna fracasomi yaykuchkanku. Igual hay sobreproducción de papa. Pero chay claro, como papaq kachkan químicasqa veneno mana huklaman rantikuna valinchu riki natural cha ruruchisqa misqa riki exportanapaq kakunman aunque sea harina de papa, papa secampi imanpipa riki papa chuño papa. Pero kunanqa químicasqa kasqanrayku sirvikun chaywan ruranapaq. Kikillanchik venenakunanchikpi sirvikun. Así que nichkanku, sobreproducción de papa, sobreproducción de maíz, ahora hay sobreproducción de mango. Limapiqa mangopas bajakurunchu wakiq mercadokunapiqa mana suquyta munankuñachu. Mucho mango, mucho mango. Pero mangota suquy allinmi chiripaq riki. Chirisunki kay lastanankunapaq mangochata suquchaykunki hinata imam pasakun chay mangochawan hasta ukuchayki ruparinqaraq fiebrepas hapisunkiraq mangota suqurunki chunkata hinatinqa. Achkata iskay chunkata suqurunki mangota tutapas puñunkichuqa fiebrewan fiebrechikun mangoqa calores pues calor. Chaynataq riki kayta agua de piña sa mamallay mama piña yakuchapas manas valinñachu kunanqa tomanapaq. Imaynanpi chay piñamanpas llumpaytas químicata tallirunku quimicallawanña chay piñapas qispikuchkan suma sumaq qhilluy qhilluy piñakunaraq. Tinsi chay qarachanta a veces timpuchikunchik piñapataqa riki miski miski añawa piña yakucha. Lunchichapipas, apichapipas, mazamorrita morada con su con su manzanita, con chay mazamorrita moradita con su piñita. Mana valinchu chay qaranpis como uchkullaña riki chay piñapa qarachan, kichkallaña uchkullaña chay uchkunman chay winakurun riki chay químicos nisqan y chayta riki yaku timpurachispaykiqa chay quimicallantaña riki chay upyachkanchik wawqillaykuna paykuna upyachkani nichkani a veces ñuqallapis upyachaykuna munaspaqa riki chaykunan rantimunchikñachu. Manaña yachakunñachu imawan ruruchisqanku kay llapa productokuna papa kaspa, fruta kaspa, ima kaspapas. Mana chayllachu ima frutakuna ñaqa lichkarqani igualito espárragos. Limapi chay espárragos chaysi llumpa llumpay quimicasqallaña rurukuchkan chaysi mana mikunapaq valinchu. Chayta mikurun hinatinqa hasta wiksa punku qichakunapas hapirqarisunkis. Hasta verdurakunapas alto concentrado de químicos, pesticidas, fungicidas, herbicidas, insecticidas chayniyuqkunas hamukuchkan piña. Igualito ukuchanta mikurun piñachata miskita, pero qarachanqa manas timpuchikuna valinchu. Miski miski kachkaspapas, porque mucho químico, pues igualito papa, papapas puro química. Igualito espárrago, igualito cebollita china, chay cebollita chinapaq chay llaqchan ari huk llaqchankunap tarirqani azulchakunata imat kaq polvocha azulcha nispa piensaq kani, chaysi chay químico, veneno wawqillaykuna pallaykuna. Ukunpi manaña aguantaspa hawa llaqichanmanña riki, tupu llaqichanman lluqsiramun. Llapa kawsaykunapas kunanqa ruruchisqa kachkan todo unquchiwaqllanchikña como imapaqtaq plantachakunaman tallinku chay químicakunata ama uru, ama chay virus, bacterias, chaynataq plagas, pulgas, pulgones chaykuna ama tukurunanpaqmiki. Chay uruchakuna wañukun riki. Y chay uruchakuna wañuchiqqa manayá riki chay chinkarunchu hinalla chay plantachapi riki kawsakun. Chay químicanya chay uruchaqa wañuytaqa wañuchakunchik. Imaynam uruchata wañuchaykachin? Chayna runa wañuchiqñataq rikurikurun chay llapa mikuykuna frutapi kaspa, papapi kaspa, espárragospi kaspa, cebolla chinapi kaspa, ima productokunapi kaspapas. Chay wawqillaykuna yachankichikña qamkuna chakrakuna ruruchiqkuna. A ver kay Huamanga llaqtaman rantikamunaykichikpaq imaynata ruruchichkankichik puro química rikaw. Y ni qamkunaqa ni mikunkichikpaschu. Ama chaytaqa mikuy chayqa rantikunallapaqmi. ¿Qué tal gracia? Qamkuna yachachkankichik, ¿sí o no? ¿Ves? ¿Ves? Wawqillaykuna pallaykuna, bueno, ripuchakunaypaq tukuchakunay tukuchaykunapaq kay chaytaña richaykusunchik. A ver. Bolsitas de té igual microplástico kunanqa yakulla yakutapas upyachkanchik kay yakuta lunchipi kaspa, desayunopi kaspa, jugopi kaspa, tepi kaspa, todo plasticollatanchik mikuchkanchik, hasta challwapas hamuchkan plástico, kachipas plástico, microplástico ya ñutuchalla chaysi ukunchikpipas plastikollaña wawqillaykuna panillaykuna kakuchkan ukunchikpi. Y plásticoqa mana alimentochu, mana vitaminachu, astawanqa chaykuna riki chay ukunchanchikkunapi imachanchikkunamanpas riki chayaruspa montonachakurun hinaspañataq ismuchiyta qallarichichkan riki wawqillaykuna pallaykuna a nivel molecular chayqa. Machaytaqa ñawiykiwanqa rikuwaqchu. Aman chay microplasticotapas ñawinchikwanqa rikusuwanchu, no, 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 esos son ñutu, ñutu y polvo, y polvo y chayqa ñutuchalla a nivel molecular. Chaysi runapas riki plasticollaña kachkanchik, mana runallachu, challwakunapas, purun uywachakunapas, chay plasticollañas, porque plasticota yachasqanchik hina atisqanchikmi wischuykunchik, chay yakun pasakun lamar quchaman, lamar quchamanta waspiramun yaku, hinaspan pararamun yaku, plástico, lluvias plástico, todo invasión de plástico, wawqillaykuna pallaykuna, kunan tiempo kakuchkan plasticollatas mikuchkanchik. Chaymi nichkanku hinalla kayna tiempo rin hinaptinqa ukunchiksi puro plasticollaña kakunqa y chay llapa yawarchanchikkunapis plasticollañas purikunqa, pero microplásticos mana rikuy atinakunaya. Ñutucha, ñutucha, ya es parte de nuestra composición del cuerpo, ya los plásticos, ya somos parte, ya somos hombres plástico. Mana ñuqachu nini chayta ciencia nin chayqa nichkan chay té manachu hamun chay bolsachapi ñuqallay gustan chayta facilchalla riki a veces chay campomanta pallaramullanchik muñachata, toronjilchata, salviachakuna imachakunata hinatinqa manachu sumaq chakichaykachinki hinatinqa ismucharunmi aw. Sumaq chakichaykachispa frescochaqa miski chay ima yaku timpuchapipas riki aw. Ñawa hukpi salvia salvia chayuqta ruwachaykurqani aw nachata chocolatechata tomachaykurqani miski miskita. Chayqa naturalraqyá. Pero kunanqa mercadopi kan, tiendapi kan riki chay bolsitas, bolsita de té, tukuy rikchaq riki ya, sabor manzanilla, canela, té, ima sutiyuqkunas kakunpas riki aw. Montón de anchay bolsachakuna riki plastikuchamanta rurasqa kachkan. Y chay ukunpis kachkan microplásticos. Hasta pachakunchik, hinaptinsi pachakunchik, pachanchikpas puro plástico. Hinaspansi ukunchikman yaykurun chay puruchanchikkunata los microplásticos. Ah, chay ya no hay cambio, ya no hay reversión nichkanku científicokuna. Ah, ahora estamos en el mundo de los plásticos, todo plástico. Bueno, chaywan tukupanchik kay rimariyninchikta wawqillakuna, panchallakuna, nisqa ripuchakuni, aviachakuni. Imapaqtaq kay yachaykuna sirviwanchik? Prevenikunanchikpaqmi. Ya, ripukullani.